Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hikit uvin, tuni a hi Kuki Channel a hi isei ding uva ahile tonic solfa iti hiche MS Word na type ding ham ti hi nin dohdoh jeh uva chu tuni a hi hiche hi sem ding tia hung kigong ahin, hiche athengtah a sei dinga chu hitia hi la itiham khat na coil ho vel, houin kikhopna ho vel a gasah a ga print doh jeng dinga chu hiche MS Word na hi jah thei chu ahi nan, ahinla hitia hi type ma print doh jeng thei ahin, ahin itiham khat na booklet, solfa, tonic solfa lekhabu hoitah a sem ding iti ahile vang chu hichea MS Word na hi ijakai lhing jou lou ahi na. Lhing jou lou ahin, hiche na dinga chu hiche laiya software khat aumin na. Hiche lai, hiche software a kona hi kisem ji ahin, hichea iga ve leu hen hitia hi um ahin, hichea kona convert kibol a, aban le hiche chu athuchang ho chu kiladoh a, hoitah a arrange kibol a, hichea kona chu kiprint a, lekhabu, labu ho vel a kisem ahin, labu hoitah semna dinga chu hiche MS Office hi lhing jou lou ahi ti chu kahin sei masatna ahin, hiche ikhat hi, hiche software pen hi nadei uva ahile chun ikhat na namu diu ahin, anoiya hi link hin peng katin, hiche laiya kona chu nana kidownload thei u ahi. Aban le tuni a hi hiche laiya MS Word na hi itiham khat na la polsahna dinga copy, labu a kilhin lou teng le, ahilou ahile la i compose a, i compose pen chu labu a umlou ahi jeh a chu mi tampin in sah ding teng le copy tampi hung ngai ding ahin na, alhom pen a sagi get hung ngai ding ahin, hijeh a chu hiche ho dinga chu hiche MS Office a hi ga type va a, jah jeng theina ding chu iti type ding ham ti chu tuni a hi in sei diu ahin, hiche laiya hi ga ve leu hen, hiche laiya hi screenshot kahin bol in, hiche ana ve leu hen, hiche laiya hi comment hung kibol ahin, hiche laiya comment kibol dungjuiya chu tuni a hi explain in bol diu ahin, hiche laiya ga ve leu hen, Paomin Khongsai na, Paomin Khongsai in, hiche laiya MS Word na kona tonic solfa iti type ding dan ham ti hiche ahet nom jeh a chu hiche laiya in doh ahin, hiche hi tuni a isei diu ahin, aban le hichea Christmas card ho, program ho, iti PageMaker a, ahilou le Photoshop a sem dan nin upload peh in natiuvin, hiche jong hi Lunboi na Touthang aman jong ahin dong in, hiche jong chu ihin sei toutou diu ahin, ahinla hiche itiham khat na Kuki Channel nangin navet masat pen ni ahi ahile, hiche Kuki Channel hi subscribe ana bol in lang, aban le akoma bell icon chu ana meh le chun, hiche tobanga bell icon khat um in, hiche chu ana meh le chun, akit teng le upload ahung kibol cheng le nangin nathudoh ho jong chu hung kireply ding ahi jeh a chu notification namu jing thei ahi na. Aban le khat ga ve kit leu hen, hiche laiya hi a download na ding in jou a software isei pen u chu nahet nom uva ahile, hichea hi a software min jong akikoi in, hiche laiya hi na, hiche a software min ahin, hiche uTorrent a kona na download thei ahi. Hiche uTorrent ahin, hiche laiya a link pen hi ken description a kahin pe ding ahin, hiche chu click le chun hiche hung doh ding ahin, ahung doh teng le hichea kona hi nangin hiche software min hi na type ma, hichea kona jong chu nana kidownload thei ahi ti chu iga sei masat u hin tin, tunia i topic a ga lut ta leu hen. Hiche iti type ding ham na, solfa iti MS Word na type ding ham ti ahin, hiche tobanga hi ken solfa kahepoi na, ahinla nanghon solfa iti type ding ham nati jeh uva chu hiche jong hi labu a kona kahin vetna hiche hitia hi kahin copy, ka type doh ahi bouvin, nanghon solfa nathem uva, solfa nahet uva ahile chun hiche hi nanghon nadei dan dan a, nang nalakai dungjuiya chu a solfa ho nana kisem thei ahin, a beat jong ichan chan a gamla ham, beat khat ham, beat ni ham ti ho jong chu nangin nana kiset thei ahin, ahinla ken hiche hi labu a kona ka copy jeh a chu dih jong dih maithei, dih lou jong um maithei na, ahinla nanghon a type ding dan nati jeh uva chu tunia hiche Kuki channel a hung kisei ahin, hiche tobang na type nom a ahile chun hiche laiya hi a line hiche pen pa hi ga type leu hen na, nahet thei ding uvin. Hiche iti ki type ham iti ahile, anoiya hi ga type u hitin, hiche laiya hi D, aban teng le shift nameh ding, aban le enter noiya hung aumin, keyboard akibang poi na, akhen khat chu enter noiya aumin, na enter keyboard chu alet nai le chun, achung langa backspace koma khu hiche option hi um ding ahin, shift nameh ding, aban teng le hiche nameh ding ahi na. Nameh jou teng le aban le M ahin, aban le full stop, aban le M hi kit in tin, comma, M, aban teng le space ahilou va ahile tab, hiche akikah dan hi agamlhat nai le chun tab kimeh ji ahi na, TAB pen khu. Hiche khu kimeh ji ahin, hiche khu nameh ding, nameh jou teng le, hiche tab khu nameh jou teng le tua hi shift toh hiche pa hi nameh ding ahin, aban le tua hiche dot, aban le F, aban le shift, aban le S. Hiche ho hi in jou le space in bol kit diu ahin. Aban le tab. Chulaiya. Aban le tua hi dot. Aban le M, comma, R, D, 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 space, dot, R, capital a hung doh in, capital lou ding ahin. Aban le M, space R, space dot, comma, D, aban le hiche hi, aban le D, aban le tab, aban le hiche hi, oi, sorry, hiche hi, aban le hiche hi, hiche. Hiti hi ahin na. Aban le tua hi vele chun hiche laiya space um ahin, nangin nadei ahile hiche laiya kona space napeh thei ahitai na. Hitia space napeh ding ahin. A type chu na type jou pou ahile, hiche jou a chu nangin nadei dan dan a arrange nabol thei ahitai na. Hitia type. Chulaiya space khat. Ban kit teng le chulaiya space khat. Chulaiya space. Ban teng le chulaiya space kipe jou ta. Chulai space. Chulai space. Chulai space. Hiche ahin na. Hitia chu ki type ahin, itiham khat na hiche laiya anoiya one ki type ho khu, do re mi hi asang jong aum, anem jong aum in, hiche 1 a kikoi teng le anem tina hi ding ahi in na. Kasei ma bang in ken do re mi kahe poi, ti chu solfa kathem poi na, hijeh a chu hiche ho hi 1 ho hi ipi kikoina ham, ipi kiseina ham ti chu kahe behseh pon. Hijeh a chu hiche lai a 1 ho tobang hi nakoi nom a, hiche lai a 1 nakoi nom a le 1 na type ding ahi in. 1 na type jou teng le hiche select khat vei nabol ding, achung langa hiche lai a X2 kikoi pen khu, hiche pen khu nameh thei ahi, ahilou vai le control nameh a, hiche ba ikhat plus le equal to umna sign pen chu meh le chun, hiche ba chu hung nem ding ahi na. Hiche lai khu ve le chun, hiche lai hung hi a shortcut a kipe ho la na le, control, hiche khu na le, hiche khu nameh a ahile hung neo ding ahi in, hitia khu aneo kisem ahi in. Itiham khat na achung langa um ding nati ahile chun, hiche pa joh hi nameh ding ahi, control shift aban le plus pa chu nameh ding ahi na. Nameh ahile achung langa hung um ding ahi. Hiche chu ahi in, hiche solfa type chu ahah poi ahinla, hiche ba hi nangin booklet, labu tahtah sem ding hin go le chun, hiche ba vang chu nahung boi mai thei ahi. Hijeh a chu hiche ba bol sanga in jou a software kai khat na pen chu hile min professional tulai a labu type hon jong hiche ho ngen khu ajah uva, hiche ba kona khu labu ho asem u hin, bailam tah a khatvei asem doh uva ahile, aban ban cha a khu abol ding dan formula um ahi in, hiche ba khu abol u ahi in na. Ahinla MS Office a chu itiham khat na manmo, kino deuh a, thil khat la sah ding, la pol a ga sah ding, mi khat in compose abol khat chu labu a um lou. Aman, ama macham a compose abol khat chu hiche ho chu isah ding teng le bou, hiche ba hi, hitia hi ga type doh a, copy thum li le nga ga print doh a, xerox ga bol a ban le, hitia chu sahna dinga vang chu hitia hi ki type ahi ti chu i ga sei thei u hin tin. Itiham khat na tunia i topic nauva tonic solfa sem dan a hi, sem ding dan i sei nauva hi, na hetthem lou a um a jongle, kiphatlam lou beh a nin kidoh kit thei u ahi in, hiche dungjui a chu i hin solve kit diu ahi in, aban teng le hiche lai a hi khat i hei pang um in, hiche hoilai a kila ham i ti ahile, adan chu hiche pa hi hiti hin copy ga bol u hitin, copy bol jou teng u le, line thum line li ga koi u hitin na. Hitia na koi jou tai. Hitia na koi jou teng le, hiche pa khu na koi nom a ahile chun, chulai insert na na che ding, insert jou teng le hiche ba shape a na che ding, shape a na che jou teng le chulai a na mu ding ahi na. Hiche ba hi na mu ding ahi in, hiche pa hi na click ding, hiche pa na click jou teng le, hiche pa chaina lang pa ahi in, hitia hi na bol ding. Aban le color na khel nom le chulai na khel thei ahi in, langkhat lang pa ti teng le chulai na che kit ding, left bar a hi na che ding, aban le hiche ba kona hi, hitia hi sem thei ahi na, hitia hi na bol a ahile, aban le color ga khel a ta bom a na le. Hitia khu kisem ahi in, labu chu hitia hi ki type, solfa, tonic solfa chu hiche le, hitia hi ki type ahi in. Hiche chu na hetthem diu ka tahsan in, itiham khat na hiche lai ho hi akhen khat chu aneo jong hung um ji chu, hiche tobang a khu na le, hiche ho tobang aneo jong hung um ji ahi in, hiche chu ahi teng le, hiche ba hi nangin a font jong na khel thei ahi ta hi. 8 na na, 8 ga koi u hitin. Hiche hi ka seina chu in jou a software khat pa chu ahile aman ready made na, solfa semna ding mong mong a hiche chu software chu kisem ahi in, ahinla hiche MS Office hi, hiche ho type na ding a lhing jou be lou ahi na. Ahi ti jeh a chu hiche chu ka sei ahi in, na hetthem diu ka tahsan in tuni tonic solfa iti MS Office a ga type ding ham ti i ga sei thei nau hiche chan chu hin tin, nangho tonic solfa ho na them uva ahile chun hiche dungjui a chu nangin hiche ho arrange na kibol a, hiche jong hi mi ahi in ahinla, nanga chu do jong hi mai thei, re jong hi mai thei na, hijeh a chu type ding dan bou chu na het nom jeh uva chu hitia chu a ki hitia type ding ahi ti chu iga sei thei u hintin, itiham khat a isei lhing le lou aum a jongle, anoiya chu comment nan kibol kit uva, nahet nom u, adang software ho nahet nom u aum a jongle, nin kidoh jing thei u ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuni Kuki channel a isei thei, tonic solfa iti MS Office a type ding ham, MS Word a type ding ham ti iga sei thei nau hiche chan chu hitante, kakipah e.